Napi iraga pang sing iraga kecewa, amongkén iraga ngelah kendel, amonto iraga ngelah sebet, amongkén iraga madué sebet, amonto iraga ngelah kendel, maka itulah konsekuensi iraga hidup di Bali yang tetap berpegang teguh kepada seni dan budaya, sing pegat-pegat iraga mayadnya, sing suud-suud iraga mayadnya, yang penting iraga seger, oger, gemah ripah loh jinawi. Oh, ale, ale. Keren, Bu Mamut. Terima kasih, Pak Haji. Wah, ini astungkara polih galah ngaturang ayah ring ajeng Ida Betara. Wih. Calonarang spektakuler. Mara macelep ka parkir, parkir lighting celepin. Karena Ida Betara ada konser lighting. Mula gumi di Bongkasa di Tangga Yuda mula sing taén pegat-pegat. Wani kontes pemain voli. Jani kontes Ida Betara. Usan kontes bleganjur. Kontes watangan. Pokoknya hebat, luar biasa. Tangga Yuda memang luar biasa sing taén pegat dengan kesenian. Oh, balik kok niman. Nggih, ajeng nggih. Pokoknya jak kejang lais, jaja dagang jaja, waduh, saté pokok dagang saté. Dagang pokmi, dagang arak, dagang tuak, jak lengkap. Hidup di Bali apa alih ada? Ada balian sakti viral di medsos, ada ngaku lebih sakti. Nyak seger pada jak cumpil gitu. Nih, bos kena pengenyetan apa alih di Bali ada? Kasus penusukan ada. Astungkara mangkin lan bareng-bareng iraga dadi nyama Bali, iraga dadi warga masyarakat. Mari kita jaga keamanan dan ketertiban. Kéngkén carané gumi Bali pang tetep ajeg, gumi Bali pang tetep lestari, gumi Bali pang tetep ngamong seni, budaya, adat, tradisi, dan agama pang tetep iraga mabungkulan. Enak kéweh nyatuang gumi jani. Warung 24 jam pederet. Di désa bisa 14 ada. Nah, Bali itu gitu. Laundry, bukaan laundry, makacakan. 16 bisa di banjar laundry. Nyén ka laundry. Pidan dagang pulsa, top dagang pulsa. Mereka. Jani kerauhan, ramé kerauhan. Dengan berbagai versi. Ada kerauhan sadar, kerauhan terstruktur, dan kerauhan kesiap-kesiap. Yang ngepuan ke pura, pas saudara di Pura Dalem gitu. Rauhan ada di sini. Mikir mulai ke tengah ngelih sandal, malu sempet ngelih sandal. Karena sandalnya Covid sama seket sih. Ada kerauhan kesiap-kesiap, tiba-tiba bah sampai plak. Ada kerauhan terstruktur. Disidek, disidek. Jelék di bayu kok. Asalnya ka kerauhan. Tapi tiang di Kahyangan Dalem uga niki modalin, Bu, PKK sing ada ke pura. Dane 400 itu. PKK-né onyo bang kebaya aja 14 gén milih. Ajemak baju lebih, "Ayo, baju saya tarik sampai cawet-cawet muka," gitu. Ibi buung modalin. Nah, magenepan ya, saudara, biar kalah oleh politik, sing kéngkén, biar kalah pilkada, yang penting kita menang dalam tetap mengajarkan seni dan budaya, tetap iraga eksis dadi nyangor. Makanya ngorang gumi né jani, ngorang gumi di Bali, satuang jani, yén ngorang Bali niki gumi yang paling luwung, luwung saja. Taksu né sing ada ngalah. Bali koné gumi paling indah, indah saja, sing ada nyidang asorang. Kéwala iraga dadi nak Bali, pang sing nawang ané madan lepas bener, pang segen ngisi taksu Bali né kéngkén. Ke pura, ke pura bareng-bareng. Jani spiritual rajin ke pura, kaya gedé-gedé, kéwala mayegan tiap hari. Soléh-soléh tuh. Oleh tiang ngelah kurenan, kurenan apa contoh? Kurenan yang asal odalan di pura, odalan jam 4 sore, mapayas uling jam 6 semengan. Baru bangun mapayas. Di kurenan nak soléh, baru bangun, sing kamar mandi masuwi, baru bangun, negak di méja rias, mapupur, malipstik, mapensil alis, baru kamar mandi masuwi. Soléh tuh. Begitu baru nyakah mapayas. Uyung mau pagon neneng buku ke pura, kija mak ngerejang. Jamané rejang rénténg, lebih penting rejang rénténg daripada pemodalan. Kadung ngelamat sulinggih jak jero mangku, yang penting rejang rénténg eksis uling selidang. Luwung masih, purna itu. Wih. Pang enem bolak-balik di méja rias, di gudang patingan, tetep potongan serba landung gitu. Foto, Pak, foto, Pak. Cekrek, kata. Mokoh. Awak bonglo mokoh tuh. Coba, coba, coba. Pilih coba. Cekrek. Gendut. Joh, joh. Di samping lemari ngoyong, mua gén édéngan, di samping lemari né ngoyong, dia pungut dia ngenah, putut cekrek. Ané mara kerén, gedénan ke lemari né tuh. Ke pura jani pusing lagi ngoyong HP né tuh. Terus ngapa HP gini ke pura? "Hai guys, kita lagi ada ngayah di Pura Dalem, guys, live." Terus live di TikTok. Ayo sareng sami, munyi loudspeaker itu. Semeton titiang sareng sami, sané mangkin galah jaga, jaga ngaturang rejang, ngiring mamendét, sareng sami mamendét. Kondangé nyemak dupa, apesel nyemak dupa. HP sing ngoyong, dupa magemel. Wong terus magamel, wong, wah, terus ngégol gini, ning isi dupa, ning isi HP, terus matané di HP kan dupa sing tolih. Sanggul timpalné kucek dupa. Makudus nas timpal. Wah, ini nih, menyalawi gitu. Ini kan ngomong menyalawi, gue menyalawi. Los Angeles pun. Suyéh wi ujan angin di Bali itu. Nah, ungkapan adalah doa. Dan doa adalah kenyataan, makanya hati-hati. Kalau zaman jani gitu, boleh ngomong, boleh repot. Tapi iraga pang sing iraga kecewa, amongkén iraga ngelah kendel, amonto iraga ngelah sempet, amongkén iraga madué sempet, amonto iraga ngelah kendel, maka itulah konsekuensi iraga hidup di Bali yang tetap berpegang teguh pada seni dan budaya, sing pegat-pegat iraga mayadnya, sing suud-suud iraga mayadnya, yang penting iraga seger, oger, gemah, ripah, loh jinawi ajak onyo, niki anggon pakendel. Sampai jamoné nyidang. Modalin tetep. Makanya nak Bali nika sing ada lacur ulian mayadnya. Sing ada. Nak di Bali nika sing ada tiwas ulian mayadnya, nak di Bali tu mayadnya tiwas tu ulian demit. Yunan demit. Meli kebaya ci 500. Meli bunga ci satu dua. Songket 3 juta, sandal 350, meli canang ji 10, matawahan bangkrut. Yén dadi té bangkrut, dagang canang bangkrut, lu mau canangé mau ji 10, mahal. Mapelitan bungut orang mal, orang jai. Tapi ke pura, wah, pakaiannya tenaga banda, gelang emas 28. 28, emas imitasi. 28, 28, bak, bak, nih. Kan kepala misi gelang. Yén to man muspa, wah, puyung, kongsoang. Bak munyin klénéng. Yén dadi té kalah, klénéng mangkuné kalah. Tapi itulah gengsi raga jani. Lan bareng-bareng, semeton titiang sareng sami, sapunapi antuk, mayadnya tetap sebagai proses iraga mayadnya dengan dasar yang baik untuk tetap bisa menjaga taksu alam Bali yang kita cintai. Semoga Bali bisa muncul pesonanya yang luar biasa. Teladan YouTube dari dulu. Taksu alam Bali, pesona Bali, nah, asal itu. Nah, sambil promosi, pangancan lais Bali ini, pangancan tenget Bali ini, apapun, jaga taksu alam Bali, jaga pesona Bali, geginan iraga di Bali, pang tetap berjalan sesuai dengan YouTube-YouTube yang ada di Bali, gitu. Ada nih konen-konen sambat orang-orangnya, nah, ini promosinya, deh. Ngelah mesti gaé cang itu urusan. Ning ngelah nyama cilaka né kapuk. Pok! Pok! Ning bangkéné mungkin hidup ini. Di segegong sanggar tenda saputmu kok kayak warna partaiku waktu kampanye ya? Tapi kalah. Udah gede, udah balik banyak kalah, udah angkat yang kalah ada nih menang. Ayo kita baju putihmu itu seperti itu. Kira-kira sing tenda. Jadi bungut kembali. Ada ulun sini. Sira sané wikan desi teluh panerang jana niki pakpak bungkul-bungkul. Yén ada bani lian di Bokasa mapak ci langsung kolesterol. Ke dalem liang amah cang. Ada gitu. Sing ngidang amah. Apa sih? Lihat. Niki. Caleg akar anak gitu di penguji. Beli aku sing nyak amah cang, berutang liangin amah cang. Main gitu, main. Beliang ibu BH, mani lek kata nyonyo gini tuh. Nah, sing nganggon baju, no? Hah? Sing nganggon baju kaos. Maksudnya? Ica kan ngaé baju. Kan acang sing berat, ngaé baju sing berat-berat. Cang bu ngelah baju. Apa? Sing menang-menang. Oh, ben pedang ci. Puas, puas, puas. Cang paling ngalih nyaman, cang. Nyén. Iwa sénter. Usan. Wo. Dija dadi ngencoh? Dija dadi. Sing seken yang kena ngencoh, dua belakang, belakang. Nak dua ada kamar mandi. Dija? Di belakang. Oh, kamar mandi umum sih, kamar mandi untuk nyama semeton masyarakat sih. Kamar mandi umum itu maksudnya untuk masyarakat, toh? Sih. Maksudnya? Umum di samping kamar mandi ini misi pintu, umum itu, Mak. Maksudnya? Jelema ditu ngencoh, gula ditu ngencoh. Itu sih kamar mandi umum adanya. Apa? Alam terbuka. Di puan cang di Pura Dalem, cang kan karya. Karya ngenteg linggih. Pelih macelep kamar mandi, cang. Nggih. Cek macelep kamar mandi kan kamar mandi telu misi. Bener. Pria, wanita, ini besik sing bakal baca. Adi sing baca. Kamar mandi sulinggih. Baru macelep. Harus melenan kamar mandi sulinggih. Mulai ya kami kamar mandi pria biasa ngencoh, wanita, ibu-ibu kamar mandi sulinggih bakal celepin. Ada muka pintu plak tutup langsung. Oh, sudah memusuh. Oh, adi begitu mantra gitu, baru pesu ternyata kamar mandi sulinggih. Di sulinggih nama mantra muaré. Oh, yén sulinggih ngencoh mamantra. Muaré. Muaré. Yén ci kan dadi mangku masih. Misi ci, Win. Mangku-mangku kan misi ci. Yén kungap. Waluh ke kungap. Kepang singkat ku mangkumul lantas. Kumul. Oh, nek mangkumul ci, mangku kapuk, kupuk. Nilai. Kunyul. Cara ngomong aja ya, adék-adék. Swastiastu. Swastiastu. Sira raga. Tadi gitu, Mas. Yén peturu mangku nak mula gitu, ya. Oh. Oh, berarti ci jak dua ni mangku. Misi ci, Bib. Ku cang sing sombong, ah. Busan semeton ané ngundang apa watangan tuh? Semeton Kama Sutra ni, kan? Itu beguru. Apa adané? Kama Sutra. Cang kama ada cang sing nawang, ané sing uri itu nawang. Apa tuh? Hah, aduh, jijik. Cang bisa kita. Au, au, jijik. Cang bisa masih. Cara batu melaplak. Cang bisa masih. Ujang cang. Sing, nak yo ngorang ci bisa nempur ci, kone yo. Coba. Jijik. Weh, ngoyong, nyak, sing lucu kok. Oke, tuh, ngajak, abin sing lucu aja. Aja, ya. Dalem itin sukses, canging bener gara-gara iya, cang sing sukses. Iya, Bapak. Sorry, nah. Wis ngenan, sing teka wis melantik itu, Bu. Apa melantik? Bin mani nak nyamo-nyamo melantik ni menang, yo dini nu mikel. Pak sing bareng mriko. Bareng mukane sing ngajak. Sing bareng den nani. Sing. Sing rugi foto di perempatan Kediri itu. Perempatan Kediri. Foto cen. Ane kene tuh. Ih, foto cang tuh multifungsi tuh. Pas pilkada di perempatan menuju kene. Apa no tujuan kene tuh? Jelas jit. Aduh, jijik. Adi ngomong aja ada muani, jijik nih emang. Omo, ci, omo, ci tuh. Ci, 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 Pak. Ci. Nggih. Cek, cek, satu. Bu beneh, Mek. Satu, cek, cek, Ibu beneh, Ibu beneh. Satu, cek. Satu kalah, dua menang, cek, cek. Dua menang, cek. Satu kalah, cek. Dua menang, cek. Semut, semut. Kija ambin mulih. Jani sengap wong dadi wakil bupati, teko ipeni-peni, badingan, badingan, badingan betutune, apang tu sing gelar sanga, betutune i sengap, badingan. Lancar aja bungut sing walek. Pisange amah, promosi sing, pilih masih sing. Sing ya nyak milih ci. Nyén? Ya kapok. Nah, sing bebuung modalin ini. Nak ka jumah cang ci ngelih suara. Salingan jumah ci di Tabanan cang bekalah. Jumah cang dija? Badung jumah ci. Oh, berarti menyalawi. Cina drama cang menyala. Nah, nah. Apa cang? No drama. Ci. Menyala. Mani pedidian kok ngigel di Klungkung nah. Cang lucu. Sing, ci kan menyala, kan nak no drama, hidup cang biasa-biasa ya. Sengap bagus sebenarnya. Apa takonan kén Sengap? Bin mani. Sengap kan bagus. Sebenarnya ya menang, guys, itu cuma kalah suara gitu. Coba ulang nyén ci ané sendiri, cang. Ané cén. Sebenarnya. Sengap menang sebenarnya ané sendiri apa? Kalah suara. Dija sebenar menang? Semangat ci menang. Beli ci Nyul, sing semangat né Sengap menang. Laguné bo menang ija-ija. Bepilar laguné. Viral. Pilar. Né apa judul Calonarangé? Calonarang mengundang wakil bupati gagal. Liak sejebak Tongkasa. Ada beliak kéné teka. Onyo gagal tuh. Bungut ci, lu gagal, cangé nu sing engkén, yang penting gagal. Ci menyama, jak ya pada-pada di mangku, dia nak saling menjatuhkan. Gagal harus saling mendukung. Saling mendukung. Raga menyama. Nyama ci ya cang baca-baca. Ci mangku jak dua, cang sing mangku. Itu misi ci. Kungap jak Kunyul dadi mangku, cang sing dadi mangku. Cang dadi balian cuma. Putu dasné putu. Apa putu? Apa tuh? Kéné itu sumpah. Pastu. Pastu. Ci jangan benar. Jangan salah. Eh, maksudnya ci dadi balian? Balian. Sing atu aji cuing pedo. Dija guru. Dija guru. Di sekolah né. Nya, sekarang balikin balian. Ih. Pedo. Ih, cang di Keramitan, di Tabanan, cang ngubat-ngubatin. Dok metakon né, sautin munyiné. Iya. Nyak seger benajak balian cuipen, né Ratu. Ratu bagus né. Ratu Panjul. Ratu Panjul. Iya, iya, iya. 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 Nyonyo yang jemaah. Mampu nyonyo, Ci? Nyonyo sakit tuh. Aduh, sakit. Mekeremen gitu. Nak muani apa, men? Busan kéto né kurang jemaah, ada usah-usah deh nyonyo mekeremen. Nah, lu baru gitu. Ci ajak cang tuh harus bersatu, Nyul. Harus bersatu. Iya, ci ajak cang, ci mangku, cang mangku. Nah, ci mangku, cang balian. Sekali. Ipuan pepitu nak muban mulih. Seger. Dasa mati. Dija nyak seger ben jak balian to. Aku bersatu. Cang mangku, ci mangku. Ci seniman, cang seniman. Kupitu, ci pegawe, cang pegawe. Ajak lu ngigel, yo paling sing setia. Aja. Iraga berag-berag, bebedik nah mokoh gigis, amoné kan stabil. Stabil. Keliwat, ci kuda bat badan ci? 70. Cang 80 mirip. Mirip. Karoblah. Mijo sajan tepuk kutang dasnya. Di kehidupan tuh. Bapan ci bo mati. Bo mati, bo bado petang tiban, we tanem cang tiang kejani sementik-mentik. Kadén cepucil, nah. Bapan ci mati. Mati. Bapan ci mati masih. Bo mati. Bo mati tapi metuyel, ci metanem. Metanem. Sing mentik. Sing. Bapan ni kapuk tanem nyak mumpung idup. Nyak mentik. Biasanya ané idup tanem pasti mentik. Yén ané mati tanem berat. Bapan yo dadi pengayah jani. Masa? Tuni cang nyemput yo to kerauh bapané. Ija. Kan pesuli kamar to. Kéné yo. Eh, nanang cang asam urat. Kerauh. Adi kerauh, Aji. Ngejar ni cuma ada nak ngejar to nak kerauh. Kena penyakit sik katanya. Apa tuh? Sik. Sik seven. Ci sing bisa bahasa Inggris. Ini apa bahasa? Six seven. Apa artinya? Sakit tujuh. Kiapa sing tawang ci bisa wékang lan nak magaé di setoran. Restoran. Setoran di Ubud. Oh, di Ubud sih magaé. Restoran. Tongos makan-makan. Oh, restoran dija? Di Pepek Bengil. Dija? Pepek Bengil. Kan tugas itu. Muput-muput bulan pepek. Diajeng pura né YouTuber liu pelih ci ngomong bisa dadi kasus ci, cang contohnya. Oke. Pelih ngomong dadi kasus bisa ngawang ngomong bébék bengil, bébék bengil. Cang mémén cang Jawa kan sing bisa ngurin bébék. Oh, bisa. Nya, ya contoh tuh kan besik. Oh, dija magaé? Di Pepek Bengil. Bébék. Bébék. Bébék, bébék. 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 Bengil. Mekletan. Oh, bébék. Yén sing mekletan, mentul yo. Oh, makanya lah keledan deh. Bébék. Nah, tuh mentul ah, pengen. Sek-seken cang ngelah timpal kéné lah. Kau pengen main kremasi, Bayu. Apa adané gitu? Tuh, tongos refreshing, ané langsung ajak jalan-jalan ke Gua Lawah dalam puri. Eh. Milu sik. Apa milu sik? Kremasi. Nak mati-mati apa kemo? Mapan ciné bo mati, mani bo pengeloras nyidang, langsung mendak nuntun Gua Lawah dalam puri. Papan cang gitu, papan yo kensing. Mati sing. Orin bapa mati malu nah. Orin bapa ci mati malu. Eh, jadi cang matakon aja ci. Panyul. Engkén. Ci kan mara ngelah panak ané nomor 2. Ah. Konén matelu bulanin. Konén. Mani ketika ngetelu bulanin panak ci nomor 2, anggaplah nanang cang, nanang ci merangkatan gegaén ci jumah. Berarti bapan ci anggon bapan. Oh, dadi panak. Bamani ci. Panak ci. Mekak aja nanang cangé. Yo, harus misi pemerasan, harus ngelah kak. Harus ngelah kak. Harus. Patut cara ci ngap. Panak ci ni bok leh-leh, ben duang tiban sing orang nyanyi panak. Oh. Nah, yén sing ada reraman ci jadi nanang ci sunu, anggaplah nanang cang to nanang ci. Ané marangkatan ben duang tiban, panak ci kal metatah mesangih. Oke. Aja. Aja. Mémén ci nu idup. Nu. Mémén ci, eh? Nu. Engkén asan bang cepok-cepok nanang cangé. Maksud ci? Mémén ci ya dua. Adi perkosa ci. Sing perkosa nanang cang dong jak mémén ci, eh? Ngan malu ci bani jak mémén cang, eh. Macam-macam. Engkén mémén ci. Mémén cang sakti. Serius? Bisa ngeliat. Dadi bocok. Ah, tanduk. Ah, ah, dadi keluluk. Ah, tanduk. Dadi kambing. Dokang. Ah, tanduk, nduk. Dadi lipi. Ada ya ada bong kaso atau sing cara mémén cang sakti nih. Dadi apa? Dadi helikopter. Serius? Serius bani sing naik kan? Bani sing naik, adi tawang nih helikopter. Ke sibi petang itu kan ya mabalik TV di ruang tamu cang nih. Cén TV. Cén. Apa lé aling cén? Ci ini nang contoh sang milu benci. Tuh eksampliran. Apa eksamplir? Example, contoh bahasa Inggris tuh. You know? Yes. You understand? Yes. Apa? Yes, apa? Iya. Cina nak sih, oh, jangan Cina. Yes. No. Belum, apa bang? Selo kan aman. Oh, mémén ci bisa dadi liak. Oh. Helikopter. Oh. Adi tawang. Kan dia mabalik TV di ruang tamu, cang tuh ci kan nawang tuh. Oh. Tuh, bok ini tak. Mémé, ke tengah aja bawa petang, kéngkén yo, nanak kebangun kena. Aduh, gitu mau kita, sakti mémé bisa ngeliat ke petang. Yo, ben lebih sakti, ben. Bu, helikopter. Bu, bu. Mémé cang bisa dadi helikopter. Negak ke Bu. Bu, bangun, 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 bangun. Helikopter langsung. Ini dari helikopter, Ci, Bu. Sing helikopter tuh katak betekan. Ini tuh pulang, cuy. Sok. Tuh, sekali. Aé, ngentut sama klepon. Jelek di buntut sih. Ngentut sama keplot. Auto melingsir dong, pun ci. Yén tut dini memunyi, kemudian di belakang luwung kret. Kéto munyi. Tapi konyang pergi ngentut. Cang kok sing Ada nak entut kok dia mau kelepek, yén entut mau kelepek kan dia prak. Tapi dini munyi. Ngentut ci santun. Aé entut cang keplot. Nah, entut nama keplot ci ngentut. Sing. Berarti sing ada nang ngentut nih. Sing, men ci ngentut. Doot ngentut. Ngentut aja, Pak. Sing nyak pesona ramé, malu dia kucing. Malu kucing, malu, malu kucing. Nih, yén ngonyan tuang gumi di Bongkasa ini, nak gumi tenget. Yén sing nawang Bongkasa. Bongkasa. Yén ada nak bisa ngeliak cicing biasa keraung-keraung. Oh, melen-melenan. Ih, melenan kali ci patuh cicing, cicing jari-jari tuh. Kali cicing itu. Oke, dia munyi. Tergantung kali apa munyi. Iya, ngada kuluk memunyi jam 6 sore. Yén jam 6 sore itu nak sandikala nak ngirim cetik ke bayi ke pasangan. Kéngkén munyi. Iya. Yén siang né teka, ada tamiu, lén munyi cicing. Kéngkén munyi né. Ngongkong biasa. Yén bos teka lén. Kéngkén. Ngongkong pendo kan. Artinya kita bungut nih. Eh, bungut. Nah, oke, itu cicing. Iya, ada lantas cicing memunyi jam 11 peteng. Jam 11 peteng nak murung liak. Oh, lén keraungané. Murung liak tuh. Murung liak tuh. Oh, yén nak mati lén munyi. Oh, yén nak mati, yén munyi nak. Adi lantang. Ambulan apa? Siapa sing tawang? Yén ada cicing depit, yén ada cicing depit pintu lén munyi. Kéngkén. Misi mah kelepak gitu. Adi apal cang sai ngintip cicing. Lén apa cicing? Ngintip cicing daripada ci tu. Iya. Ngintip-ngintip mana ngintip nak manus sing dadi. Oh, sing dadi. Sing dadi. Yén raga ngintip nak manus sing dadi. Sing dadi. Yén ngintip nak mamitra dadi. Sing dadi karena ané mamitra ngetarang mamitra tu ada. Nyén? Beburon. Oh, yén beburon, beburon ini ngetarang mamitra. Ya, ané pertama ngetarang nyén? Nyén? Cecek. Yén cecek, yén cecek ngetarang mamitra, lén munyiné. Iya. Monto. Oh, monto. Iya, nak ngeraos, nak ngeraos. Nak ngeraos. Oh, nak ngeraos. Iya, nak mamitra. Celep ke kamar ané ngetarang nyén? Nyén? Toké. Kéngkén munyi toké né? Buka celana né mamitra, melalu, menék, toké bu ngetarang. Kéngkén munyi toké? Bédé-bédé. Bédé-bédé. Bangpo. Bangpo. Binpo. Po. Yén suba lantas Yusuf ngalih gaé. Pesu di kamaré, dongkang atau katak ngetarang. Adi bisa? Metakon pang kuda menék. Kéngkén kataké? Basa dongkang aja basa katak, mangga nengok dibuka pintu kéné, buka pintu. Kréot. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Pang kuda man, pang kuda man. Adi bisa ci apal tuh? Sai ngintip. Sai ngintip apa ci takon ké dongkangé? Sing, cang ngintip. Oh, ngintip. Iya, gumi grubug intip cang. Nak bisa ngeliat intip cang. Nak ci nak begaén gamelan, dia latihan, nak pang sing pocol. Ci, enggak. Ngujang cang gaén gamel, cang ada sing mesen. Eh, ci cang ngajak sengah tu mai nak ngaturang ayah, iraga Iraga ngaturang ayah né, suba bo uling bo tau, apa nama bulan kuda kan ni ngayah, bo penabuh, bo latihan, bo cang mang saput tu, khusus tu. Oh, wih, aja apa ya saput no drama no. Oh, ci mang saput nak. Cang mang. Oh, bener, bo udang sing nyak setelan tu. Hah? Udang sing setelan. Sing, cang mang contoh warna. Saput, ya, jeung alih bahan. Yuk, ngamel pang sing pocol. Ayo, ayo, melu tama gambar nak tu gedong apa? Sing ada, nak minum ya bener. Nah, pecina. Pokoknya Anda menabuh, silakan sesuaikan dengan track yang ada, agar Anda menuju bintang kehidupan, sehingga Anda ketemulah dengan kabupaten yang namanya Singaraja. Itulah jenis-jenis bir yang ada. Hah? Enggak? Eh, koné ci gamel né. Ya, Bang, kalau dini. Ci, mau jago nani, gal gitu, Ci. Ya. Banjur. Seken cara semuyuhan semprot baik kok. Apa tuh? Ya. Ya. Iya. Sanget cilem. Sanget cilem. Seken sanget cilem. Pas suwut nih. Bibi suwut. Main ambil ya. Eh. Adi mulih ci lagi. Ya, ci lagi mulih malu-malu nak ngayah ini. Seken penabuh gamelan ci itu, iya, ci ngemat lagu Indonesia Raya. Lu nak ngigel bang ada solah, metanang, metangkep, tangkis tuh ada solah. Cari raga dini ada ané madan di jagat Astinapura. Astina. Di jagat Astina. Bongkaso nih. Hah? Bongkaso. Eh, satu Mei lah. Satuné ada di Astina. Ngiring sapa madeg Ida Begawan Solo. Ah, di Begawan Solo. Sebenarnya apa ci satu? Yang jelas kau dengar kan sang. Ida Sang Prabu, oh, yani mengiring iraga dini nek pang nawang kéngkén gumi dini budingan ci gumi gubuk. Sing. Aduh, yén sing to kéné, nyul yén kéné to, au, bagus, awak ci. Tuh, kéné doang. Mas Mangku. Ngedag pasar kai antem ke, ras kai nyen. Lho, di nas sini antem. Tapi satu liu, jani raga tugas si raga ni nangkil Ida Sang Prabu. Nah, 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 sana, nah, jani pang sing ngalang benyah. Ini saja. Ci aja, ci aja cang, tugasnya mana? Nangkil. Oh, nangkil. Oh. Jangan, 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 jangan. Hah? Kenapa? Hah? Langsung sana. Kondén bang malu gamel sak sana bang mulai gamel malu jalan. Kondén, kondén bang dini malu sak sana malu mulai itu. No drama itu malu mulai itu. Eh. Sak sana. Iki, oyong, oyong, oyong. Oyong, oyong, oyong. Iya, liu aja, aji pedidi, Pak. Oyong, ci, oyong, ci. Selesaikan baik-baik, ngoyong, ini ada masalah. Keke, ci, bes baju. Jadi seniman Keke, ci, bes baju. Sing kan gitu ya, ada kok. Si nulis baju, selalu baju. Ongkeb. Ayo. Sak, sak. Sak, sak. Dengan bacot kan itu apa sih? Nih, bisi. Cek sangat kan sakit, cek. Sak sana. Sak sana. Oh, marahnya nih. Jalan dulu. Kegiatan. Bukan kegiatan. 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 Kena si bodoh. Kegiatan. Kegiatan. Ampun niki ring Karang Kepatihan, ampun dari Gusti Patih. Nih, terus. Itu, Mas. Juga canggih. Itu ke sana.